paljettur og útsaumur einkenna nýja fatalínu frá íslenskum hönnuðum. Fyrstu flíkurnar voru til sýnis í þjóðmenningarhúsinu í dag en fötin fara svo á markað í Evrópu og Ameríku. Vörumerkið Þríbörn er hannað af íslenskum hjónum sem hannað af föt fyrir íslenskan markaðum ára bil. Nýlega leitaði fyrirtæki í New York til þeirra og baðu að hanna nýja fatalínu frá grunni. Fötin koma í verslanir úti í febrúar en hægt verður að kaupa fyrstu eintökin á netinu. En hvaðan kemur innblásturinn af flíkunum? Ég held að ég hafi bara alltaf haft mestan áhuga á einhverju svona rómantísku og þá frekar gömlu alveg frá Victorian tímabilinu. Og ég leitast alltaf aftur og aftur í þá átt. Þetta er kannski eitthvað með rómantísku, ég veit það ekki. Gunnar segir að markasetning fari mikið í gegnum netið en nauðsynlegt sé einnig að vera með vörusýningar erlendis. Þetta er allt saman góða leiðir og hérna, en krefist náttúrulega fjármagns og orku og sambanda. Þannig að það er svona það sem að fólk er að byggja upp hægt og rólega held ég hérna á Íslandi. Það er svona ákveðna þekkingu í þessum geira og kannski einhvers konar, já, sterk viðskiptasambönd. Þau eru hins vegar sammála að það séu mikil sóknarfæri í þessum geira á Íslandi og að margt hafi gerst á síðustu árum. Ég fullt að klári fólk eru til hérna Íslandi í þessu. Já, ég fullt að mjög miklu hæfileikar og er að vera til reynsla.